Head kohalviibijad, mul on kõiki hea meel tervitada siin kõikide laste isadepäeval Tallinna Lauluväljakul, mis toimub ühtlasi ka Kaitseliidu 100. aastapäeval. Eesti inimeste jaoks on täna väga tähtis päev. Aga kindlasti on kõige tähtsam päev ühe isa jaoks, kes on valitud aasta isaks. Kaitseväe juhatajana on mul selle aasta isa väga meeldiv tervitada, sest ta on üks õige Eesti mees, kes töötab ühe meie hea koostööpartneri Riigi Metsamajanduse Keskuses, on tubli põllumees ja jahimees, aga tal on veel üks väga oluline positiivne omandus. Tal on 12 last ja 4 poega, kellest 3 on Eesti Kaitseväe reservistid, läbinud Kuperjanovi pataljoni ja vahipataljoni ajateenistuse, ja Silver, kes aasta isaga koos täna laval on äsja saabunud Kuperjanovi pataljonist, ehk on veel täna kuperjanolane. Eesti Kaitseväele on oluline, et meie isad ja emad seda Eesti rahva hulka tõsiselt võtavad. Ja isa, kellel on 12 last, on eeskujuks kõikidele isadele ja emadele, sest nagu me teame, ilma emadeta need asjad ei toimi. Ja ma loodan, et isa ja ema on oma poegadele ja tütardele andnud samasugust entusiasmi, et neil kõigil oleks 12 last. Sest Kaitseväel ei ole mõtet, kui ei ole rahvast ja riiki. Ja seetõttu tahan ma tänada selle aasta isa, härra Kaske, tema poolt toodetud reservistide ja Eesti rahva eest. Suur tänu, Kaitseväe juhataja. Einart ja Silver, tulge korraks mikrofoni juurde, teile ka mõned küsimused. Einart, see on nii värske tiitel, aga kas see juba on sinu elus midagi muutnud? Ikka on muutnud. Iga päev ei anta selliseid tiitleid ju. See tasus lausa oodata. Kui suur üllatus see oli sulle, kui sa esimest korda said teada? No oli üllatus. Mina arvasin, et see on tegu naljaga, kuna kõik suutsid seda hoida nagu oma teada siiamaani, kuigi üks laps oli lausa selle saatnud sinna. Selge. Tegelikult meil oli plaan, meil oli selline hästi tore plaan, et sa tuled siia oma 12 lapsega ja siis ma saan nende kõigest midagi küsida, aga kuna sul on kaasas Silver, siis Silver, sulle ka üks küsimus. Ütle 3 isikuomadust, mis oli esimesena tulevad oma isa kohta pähe. 3 omadust. Kindlasti on väga töökas, et ma ei usu, et ta suudab olla väga kaua aega nii, et ta mitte midagi ei tee. Ta teeb kindlasti kogu aeg teeb tööd. Teine asi, väga tark on. Lisaks sellele, et ta ise teab palju, ta oskab seda teadmist edasi anda teistele. Ja 3. ta on väga abivalmis, et aitab ikka kõiki, kellel on abi vaja. Kõik 3 väga head isikuomadused. Teeme veel kord aplausi aasta isale ja kogu tema perele. Aitäh teile ja palju edu elus ja tegemistes. Siia õue saabub Eesti Vabariigi president. Perekond on oma vahvad üllatused suures toas valmis pannud ja president on oma kõne valmis kirjutanud. Me oleme tunnistajaks, kuidas Vabariigi president kohtub tänavuse aasta isaga. Saab siis imet teha. Tere! Tervist! Tervist!
väga ilus. aitäh, tüdrukud. anname selle kohe kõigepealt üle. palju õnne teile selle tähtsa pilti puhul. aga aitäh. ja aitäh vastu võtmast. väga tore koht, siia tulla oli juba nii tore. ilusa korvi eest on meie vanema tütre poolt. oi, Teile ka pilt. aitäh, Palun. aitäh. väga sarnane. keegi ei julge nii kõrgete külaliste kõrval istuda. seda ma peangi ütlema, et alati minu ümber jääb kivisööre. ma ei ole sellega harjunud, sest ma olen tegelikult üsna seltskondlik inimene. Mina võin istuda küll. aga nüüd äkki võiks kohvi kallata? jaa, kohvi võib ikka. äkki hakkame ikka õigest otsast peale, et oleks ikkagi. muidu te sööte muidu väga peeneid asju, aga meil on nüüd oma tehtud vastikesed kõik, siis võib-olla äkki. Natuke teistmoodi kui poiss. kuidas siis, kui kaugel siit kool on, lapsed? Objas. ahah, lapsed meile ei räägi. kasvatused. see saatelõik läheb eetrisse isadepäeva erisaates. kus ja kuidas te tänavu isadepäeva tähistate? ma kardan, et ma olen kodust ära, nagu viimasel ajal väga sageli. ja sellepärast saan oma abikaasale nüüd helistada. minu isa on juba väga ammu surnud, küünlama võin viia ka mõnel teisel päeval. aga meie peres ei ole väga suurt sellist kommet, et emadepäeval saab ema minna spaasse ja isadepäeval saab isa vaba päeva. jumal tänatud, et ei ole, sest et mind ju ei olegi kodus. aga sellegipoolest minu meelest nii enne kui ka praegu ja uuemal ajastul emad ja isad tegelikult on võitmatud meeskonnad ja natuke imelik on ühel päeval aastas rääkida emadest, teisel päeval aastas rääkida isadest ja ülejäänud aasta otsa mitte midagi, mitte sellest välja teha. minu arust see meeskondtöö on tegelikult, eriti kui laps on palju nagu sellest ajast, ikkagi väga-väga oluline. ja see, milline on isa, sõltub emast ja see, milline on ema, sõltub samamoodi isast. aga võib-olla me tõesti näeme tänapäeval natuke rohkem ka seda, kuidas noored isad lükkavad lapsevankreid ja siis meie põlvkonna inimestel on kohe eriti hea meel seda näha. tore oli lugeda siin eelmisel nädalal ajaleheartiklit, kus üks noor isa ütles, et võib-olla see peaks nii olema, et kui isa tuleb 4 lapse ja poekotiga poest autosse, siis ta saab 10 punkti ja ema saab selle sama seast 1 punkti. et mõtleme korraks ka selle peale, et tegelikult see on elu loomulik osa, et me teeme kõike koos, mehed ja naised, isad ja emad ja lapsed ka, eks ju.